En büük kalkıntılar geçtilär gecä, orak ayın 15-indän 16-sınadan Ankara hem Stambul kasabalarında. Kalkıntının pay alannarı açtılar ateşi Ankaranın önemli obyektlerinä, onnarın arasında poliţiya merkezleri, Türkiye prezidentin rezidenţiyası. 2018-dä Türkiye halkını sayarak hem destek olarak Çadır muniţipiyasında açıldı anmak taşı. Onda yazılı Türkiye devletin 251 yaşayannarın adı, angıları geçindi kendi devletini koruyarkana. Ve bu duygumuzu sizlerle beraber yaşamaktan ben büyük bir mutluluk duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin acısını kardeşlerimizin, soydaşlarımızın, sizlerin bizimle birlikte yaşamaları bizim için anlamlıdır. O nedenle ben bu törene katılan herkese, ki bu sene bir öncekine göre biraz daha sayının fazla olduğunu gördüm. Bundan da büyük bir memnuniyet duydum. Hepinize teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gagauziya başkanı İrina Vlah nışannadı Türkiye devletin büük yardımını gagauz halkına. O çirkin zamanda gagauz halkı hep ölä kahırdaydı o kötü oluşlar için. O tragediya oluşlarında gagauz halkı bütün ürektän barabar türk halkınnan kahırlanardı. Biz kahırlanardık, nicä olacek yarınkı gün, nesoy zamanda yaşayacek bizim uşaklar. Bän çok kerä getirerim aklıma Sayın Cumhurbaşkanının Recep Tayyip Erdoğanın laflarını, açan o bulunardı Gagauziyada: "Biz bir büük 300 milyonnuk ayleyiz." Gagauziya Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov nışannadı, ki gagauz halkı herkerä hazır Türkiye devletinä, yaşayannarına destek olmaa, nicä dä Türkiye devleti gagauz halkına. Biz büün sizinnän barabar bulunêrız, çünkü anmaa hepsi bizim arkadaşlarımızı, Türkiye arkadaşlarımızı, angıları kaybettilär yaşamasını 6 yıl geeri. Bu yıl biz sizinnän büün bulunêrız burada, getirmää aklımıza, ne zorluk geçirdi Türkiye devleti, Türkiyenin hepsi halkı. Biz büün isteeriz açıktan sölemää hepsi bizim kan kardaşlarımıza, Türkiyenin insanına: biz zor vakıtlarda, gagauzlar, sizin yanındayız. Bunu biläsiniz. O kötü oluşlarda 200 kişidän zeedä geçindi, 2000-dän zeedä yaralandılar. En büük kasabaların sokaklarına büük zarar oldu. Oleg Dulogla, Leonid Arfunos, GRT Haberlär.